Am Kader vun der Debatt iwwert den erschwéngleche Wunnraum fält op, datt de Begrëff vum Logement abordabel u sech nach ni genee definéiert gouf. Et si wuel Krittären do, mee wat heescht abordabel, wat ass erschwénglech? Mir gesi lo, datt den Immobiliemarché schwaach ass an näischt verkaf gëtt. Da muss ee sech d'Fro stellen, ob de Wunnraum iwwerhaapt nach abordabel ass. Baue mir net einfach ze deier, virun allem am soziale Wunnengsbau? Et kann net sinn, ech komme mat engem konkrete Beispill, dass en Haus vum soziale Wunnraum zirka 4.650 Euro de Meter carré kascht, hei hat ech e Beispill vun SNHBM vun engem Haus zu Ierpeldeng op der Sauer geholl, 140 Meter carré, an d'Privatleit schonn en Haus an der nämmlechter Gréisst, och do hunn ech konkret Zuelen, fir zirka 3.330 Euro de Meter carré baue kann, all Normen a Virschrëften natierlech selbstverständlech respektéiert, an dat aus dem Privatsecteur do nach e Keller. Dozou kënnt nach, dass d'Regierung de Plafond vum superreduzierten Taux nach ëmmer net bei 350.000 Euro, dass de Plafond vum superreduzierten Taux nach ëmmer bei 350.000 Euro ass, säit iwwer 10 Joer, amplaz do driwwer nozedenken, en un déi haiteg Zäiten unzepassen, wou e Plafong vu 500.000 Euro éischter der Realitéit géing entspriechen. An da wonnere mir eis, wa mer d'Haiser oder d'Appartementer, déi an de Verkaf ginn, am Kader vun soziale Wunnengsbau net verkaf kréien. Fazit, Et bleift also nach vill ze dinn fir dës Regierung, fir datt sech d'Leit hei am Land nees eng adequat Wunneng leeschte kënnen. Schwaarz-Blo ass also gutt beroden, am Dossier Logement d'Iddie vun der adr opzegräifen. Ech soen Iech alleguer Merci. Merci, Madamm Schoos.